Bravo Gigi, sì. La voce! Il 2! Fatti. Il 2 novembre c'è l'usanza per i defunti andare al cimitero e ognuno la va in sta creanza, ognuno tiene chiuso questo pensiero. Ogni anno puntualmente in questo giorno di questa triste e mesta ricorrenza, che ci vada, con dei fiori adorno il loculo marmoreo e zia Vicenza. Quest'anno mi è capitata un'avventura. Dopo aver compiuto il triste omaggio, Maronna se ci pensa che paura, o facete un'anima coraggio, proprio perché stava una settimana. Si avvicinava allora la chiusura. Io tomo, tomo, stavo per uscire, buttando un occhio a qualche sepoltura. Qui dorme in pace il nobile marchese, signore di Rovigo e di Belluno, ardimentoso eroe di mille imprese, morto l'11 maggio del 31. O stemma con la corona in coppa a tutto, sotto una croce fatta di lampadine, tre mazze rose, una lista al lutto, cannelle, canelotte e sei lumine. Proprio attaccata a tomba a sto signore, c'è stava una tomba picceriella, abbandonata, senza manco un fiore, e segno solamente una crocella. In coppa croce appena si leggeva, Esposito Gennaro del suo. Guardandola che appena mi faceva sto morto senza manco un lumino. Questa è la vita che come pensavo, chi ha avuto tanto e chi non aveva niente. Sto povero Maronna si aspettava che pure l'altro mondo era pezzente. E fatto spiegare questo pensiero, eh? Si era già quasi fatta mezzanotte. E io rimasto chiuso, prigioniero, morta di paura, innanzi canalotte. Da un tratto che arriva lontano. Poi ombra avvicinarsi la parte mia. Pensa che sto fatto mi pare strano. Sto incitato, dormo. Poi fantasia. Altro che fantasia! Era un marchese con un tubo caramella e con strada. Chi l'altra pressa essa al tornese, tutto perdente con la scopa in mano. E chi certamente da Gennaro, molto come lo scopatore. Ma io questo fatto non ci vedo chiaro. Sono morti e sentirono che sto. Potevano stare a me così un palmo. Quando Marchese si fermai al porto, stavolta, e tomo tomo, calmo calmo, dice da Giovanotto, vorrei sapere da voi, vigile Carogna, con quale ardire, come avete osato di farvi seppellire per mia vergogna accanto a me che sono un blasonato. La casta è casta e va rispettata. Ma voi perdeste il senso e la misura. La vostra salma andava sì umata, ma siete andata nella spazzatura. E ancora oltre, sopportar non posso la vostra vicinanza puzzolente. Ma dopo quindi che cercate un fosso fra i vostri pari, fra la vostra carriera. Ormai, come stare con la famiglia, io non pensavo che tutto torno. Mia moglie è stata questa io non potevo fare. Signor morto, se io fosse vivo vi farei un pigliasse e cassuriasse con qualcosa. È proprio voi, a questo momento, me ne fosse sentito nella fossa. E cosa aspetti allora, turpe malcreato, che la mia raggiunta residenza? Se io non fossi stato un titolato, avrei già dato piglio alla violenza. Ah, ma la prima, piglia sta violenza. La verità, ma che mi sono scucciata e sentì. E si perda la pazienza, mi scordo che sono morto e sono ammazzato. Ma io ne credo di essere un Dio. Dopo che mi detto posto siamo uguali, morte sei tu e morto so pure io, ognuno come è nato tale e quale. L'unico porto, come ti permetti? Paragonarti a me che ebbi natali illustri nobilissimi e perfetti da fare invidia a principi e reali. Ma tu che natava sulla Epifania? Ma come ti capa in cervella che si malata ancora la fantasia? La morte sa che te è una livella, un re, un magistrato, un grand'uomo. Trasendo su cancella ha fatto punto che ha perso tutta la vita oppure non. Tu non l'hai fatta ancora questo conto, perciò stiamo a sentire. Un favore stivo, sopportami vicino che tempo. 'Sti pagliacciate 'e fanno solo 'o vivo. Nuje simmo serie. Marta gli 'a morta.